Kaixo egunon. Gaurkoan, Bilboko auzo eta kale batzuei esker, ikasiko ditugu hitz gehiago euskaraz. Prest? Arangoiti. Arangoiti. Aran quiere decir valle y goiti quiere decir la parte superior. Así que Arangoiti quiere decir la parte superior del valle. Elorrieta. Elorri significa espino, al que se le sufija la partícula eta, con carácter abundancial, significando lugar de espinos. Ibarrecolanda. Ibar significa vega. Ibarreco, de la vega. Landa quiere decir campa, así que Ibarrecolanda significa la campa de la vega. Uribarri. Uri o iri significa ciudad. Barri o berri quiere decir nuevo. Así que Uribarri es nueva ciudad. Bolueta. Su etimología deviene de bolu, molino en el dialecto vizcaíno, y el sufijo locativo abundancial eta. Así que abundancia de molinos o lugar de molinos. Achuri. Su etimología nos presenta el sustantivo ach, variante de aitz, peña, risco o roca, en el dialecto occidental o vizcaíno del euskera, con su fijación del adjetivo zuri, que quiere decir blanco. Por comentar, en aquel lugar, aseguran las crónicas antiguas, existía un gran peñasco incrustado en el cauce de la ría del Nervión, más propiamente Ibaizabal, que reflejaba una cierta luminosidad con los rayos del sol, pero además era foco de interés porque únicamente podía ser vadeada la corriente por ese mismo punto y coincidente la marea baja. Así que Achuri sería Aitz Zuri, roca blanca. Solocoeche. Solo en vizcaíno o soró en batúa quiere decir campo de cultivo. Soloco sería del campo del cultivo. Eche significa casa, así que Solocoeche quiere decir la casa del campo de cultivo. Zabala. Zabal significa ancho, así que Zabala, el ancho. Ametzola. Su etimología deviene de ametz, quejigo o carballo, y el sufijo local ola, que sería cabaña. Así que la cabaña de las quercíneas o quejigal. Errekalde. Erreka significa ría. Alde quiere decir lado. Así que Errekalde significa al lado de la ría. Iturrigorri. Iturri significa fuente. Gorri es el color rojo. Así que Iturrigorri quiere decir fuente roja. Uretamendi. Ur significa agua. Eta quiere decir y. Mendi es monte. Así que Uretamendi quiere decir agua y monte. O también podría ser agua de los montes. Zorrotza. El nombre procede del adjetivo zorrotz, que significa agudo o afilado, en alusión a la forma triangular aguda que coge el barrio con la desembocadura del río Cadagua en la ría del Nervión, convirtiendo a Zorrotza en una península. Basurto. Su etimología deviene de basó, que quiere decir bosque, espesura, floresta o selva, con su fijación de aurten, urten, variante de arte. Así que entre, zona intermedia, en medio de. Así que, para concluir, basurto quiere decir en el medio del bosque. Masustegi. Masusta significa mora y el sufijo tegi se utiliza para indicar lugar de. Así que Masustegi quiere decir lugar de moras. Y acabamos con Olabeaga. Ola quiere decir ferrería o taller. Be quiere decir debajo. Olabe sería debajo de la ferrería. El sufijo aga se utiliza para indicar lugar. Así que Olabeaga quiere decir lugar debajo de la ferrería. Bueno, nada más. Comentar que mucha de la información la he conseguido de una web de la que soy fan, que es marcelmarchant.wordpress.com. Y os dejo un link para que podáis aprender bastante sobre etimología de topónimos y apellidos vascos. Eta besterik ez, beste egun baterako utziko dugu, Bilboko kaleen izenekin euskara ikasteko aukera. Ondo izan eta agur!